Biz şimdi Ayserez yalısında, Ayserez köyüñ tarihi buradan başlay. Рустем Аджиумер Усеинов знает каждую улочку, каждый холмик и каждый старый домик, сохранившийся в селе Айсерез. Ведь он десятки раз слушал истории о родном доме, о родном Айсерезе от родителей, уроженцев этого села. Это живописное село находится на юго-востоке Крыма под Судаком. Оно имеет богатую многовековую историю и видело много радостных и горестных событий. До депортации в Айсерезе проживало более 1500 человек, преимущественно крымские татары. Они могли похвастаться плодородными землями и пышными садами. Местные жители успешно занимались садоводством и табаководством. В селе функционировали две мечети – Ашагы Джами и Юкара Джами, которая имеет 300-летнюю историю. Недавно силами уроженцев села и местных жителей она была восстановлена. В Айсерезе был свой детский сад и крымско-татарская школа. Bunda dört sınıf oqur ediler. Angi senesi quruldı, onı da temelinen bilmeyik. Amma anamlar, Alla ramet eylesin, bu mektebi bitirip, dört sınıf, soñ bundan soñ Qutlağa varıp yedi sınıf bitirdiler edi. Mektep eki qatlıq mektep edi. İşte 44 seneden soñ bu menim artımdaki olan köşeye üçünci qat qoşup, köterip obşejitiye yaptılar, ale bugün ecez obşejitiye. Величественно возвышаются над селом горы и скалы. Их здесь больше сотни. Эти названия Рустем ağa не раз слышал от своего отца. Caminiñ ardındaki qaya Qaşki qaya deyler bizde. Onıñ qarşısına sol tarafta kün doğma tarafı Tomaq qaya. Tomaq qaya sülâle, Ayseresiniñ eñ qadimiy sülâlelerinden biri Tomaq qaya. Tomaq qayamız da bar da, Tomaq malemiz de bar. Ardımızda Salamanga sırtı, qarşımızda Kalam bağçaları, Kalam. Kalan bağçaları deyler. Onıñ ardında endi Qutlaq. Rustem ağa, asılında er bir köy öz lağaplarınen bellidir. Mına Ayserez köyüniñ eñ populâr lağapları hatırlaysıñızmı, bilesiñizmi? Bir-eki dene söylemey olurım. Ebet, bizde eñ namlı lağaplar tomaqlar deyler. Siz de tomaqlardan. Bir vaqıtları dedemler tomaqlar ediler, acılığa barıp gelmeyince, dedemlerin dedeleri acılığa barıp gelen soñ, tomaq sülâlesi bölündi, Acı Ümer, Acı Üsein, Acı İbraim, Acı Ali, e, lağaplar arttı, able tomaqlar edi. Galilerin büyük sülâleleri bar, anamlar Tarafı, yüzbaşlar, büyük sülâle. В каждой местности есть своя визитная карточка и место силы. В Айсерезе это родник со сладкой и вкусной водой. Каждый раз, приезжая сюда, Рустем ağa обязательно идет к роднику, чтобы напиться этой воды и зарядиться до следующего приезда в родное село. Bu bizim Ayserezniñ büyük keşmesi. Bütün ayserezler içün ayserez degende er kes köz ögüne başta Büyükkeşmege ketire. Köye gelen soñ da eñ birinci bunda kelip birer yutum iç olmadım suv içeyler, soñ köye keldim sayılay. Baba-dedelerimiz asırlar devamına bunı qullanır ediler. Yuqarıdan, qayalarnıñ arasından çıqqan suvdır bu, yerin dibinden degil de, Yüksekten aşağa tüşey. Do deportaции крымских tatar в селе Айсерес насчитывалось более 15 родников. После многие из них были разрушены. В 1945 году Айсерес переименовали в Междуречье. Сегодня о коренных жителях напоминают лишь немногие сохранившиеся дома, хранящие память наших предков. Рустем ağa каждый раз, приезжая в Айсерес, обходит эти дома. Bu evniñ alına baqıñız. Bütün halqımıznıñ başına gelen felâketleri epsini hatırlay. Neler yapmadılar bu evi yoq etmek içün, amma kendi kendisini qorçalay, bizim halq kibi. O qadar şeyler keldi başına da, kendi diz çökmey, ayaq üstüne duruy, inkişaf etmeye tırışıy, Vetanda yaşamaya tırışıy. Gelecegimiz de hayır olur, parlaq olur da, böyle evleri qorçalayıp qaldırıp, bir tarihimizi yazarıq buna baqıp. Rustem ağa, mına bu yerde siziñ ana-babañız doğuldı. Mında kelgende, bu topraqlarda, bu dağlarnı körgende, siz özüñizni nasıl is etesiñiz, ne duyasıñız? Men bu suale adam aqılda añlatıp cevap vermey olmam, çünki menim iç duyğularımı qıyın añlatmaz. Men biñ türlü oluyım, biñ türlü. Em sevineyim, em güleyim, em ağlayım, em beş yaşına oluyım, em dedem, babamın yaşlarına varıp geleyim. Bir-eki söznen añlatılacaq şey degil o. Yoq. Qıyın o. Amma baqa, qaşımızda o demlere söylediğim babam saçan ceviz diregi körüsiñ a o qıyış. İşte men de onıñ kibi oluyım. Men bilmeyim, kim seniñ sualiñe añlatıp adam aqılda cevap verir. Men, men olmam. Bu Ayserez. A onda tepeye baq, a o dağnıñ tepesine, körüsiñ bir şeyler. Bu dağ? Ya. Zorlanma, men dediğim, Onda tepede menim dedemlerniñ dedeleri keçi otlatıp gezende oynayıp gezer ediler, bir sürü balalar. Men oları körüyüm.